Petite nébuleuse, Claude-Henri Roquet. Changer le hasard de la langue en forme inaltérable et belle, l'accident en charme, l'arbitraire en proverbe. Souvent femme ravie. Pantoufle de verre ou de verre, pantoufle de rêve. Elle courut à jolis pas de rêverie sur les mousses et les luzernes du parc et de la prairie, de la forêt. On la cherchait à la lueur des lanternes. Vers luisant, dites-moi où la belle ballerine s'est enfuie. Elle est en train de descendre, elle se fait couleur de cendre. Attention, éole. Pour titre, allô? Non, plutôt nimbe, ou mieux, nébuleuse. Petite nébuleuse. Cela signifiera le halo des mots, leur aura, leur rayonnement diffus, mais aussi l'amas énorme de ces étoiles. Amas, on devinera les constellations latentes du chaos, les constellations secrètes. Je verrai le ciel des mots fleuris en étoiles, comme l'hiver en givre sur nos vitres, à Saint-Lô, rue Tortéron, autant d'enfance et d'eucalyptine, de sirop vert et de bronchite. Nébuleuse des mots, petite nébuleuse, mais ensuite, autre nébuleuse, nebulosa mea. Oui, je sais bien que c'est d'un latin imaginaire et que le substantif nébuleuse est né d'un adjectif. Je le sais, à vérifier quand même. Le tout s'intitulera toute la nébuleuse. J'aurais construit un colosse de brindilles, la rêverie du dictionnaire, le nid de ma parole et de ma vie. Quelques nuages sur Saint-Cloud. Jean et Fretin. Sans La Fontaine, nous aurions perdu depuis longtemps la Jean trotte-menu et le menu Fretin. Je ne puis m'empêcher de voir la mort d'un cygne chaque fois que j'entends parler d'exploits synégétiques, et je ne vois pas les chiens de la meute. Sur le latin lugere, qui signifie pleurer, le français a formé lugubre. Dans ce mot jaune, il y a la lune, la chouette qui ulule, le bruit des branches dans la forêt la nuit. Lugubre, lugubre, plainte parfaite. Funèbre, comme une autre pleureuse voilée, et sinistre, officiant glacé qui glace le sang, forme avec lugubre cortège. Marbre de Canova pour son tombeau, gravure noire de doré. Adieu mon adoré, voici la nuit, la lune et son regard de craie et de vent froid. Nous n'avons tiré de lugere aucun verbe, et déluge, cette pluie et ces pleurs énormes, vient de diluvium, pluie qui dilue. Le déluge est-il funèbre, lugubre, sinistre? Je dirais plutôt salubre. Pluie est un mot bien écrit, avec la rigole de lu, la goutte du poing sur lit. Providence linguistique. Comme Bernardin de Saint-Pierre,
Est-ce bien vrai? Admirer que la nature ait prédisposé le melon à être mangé en famille, j'admire que la langue française ait tiré du campus latin le camp de César et de l'armée, si près de Kampf. Le champ, où chemine non loin de sa chaumière le paysan, est conservé pour les étudiants, l'école, campus. Potiron miné. Qu'est-ce qu'un vers? Qu'est-ce que la poésie? Le long d'un clair ruisseau buvait une colombe. Changer un seul mot, une seule syllabe, tout se disloque et s'éteint. Mais dans l'alliance qu'ils forment ici, tant d'échos, tant d'images vues en transparence. La grange rapproche le blé des anges. Phrase ou vers d'une émission scientifique. La planète Uranus est visible à l'œil nu. Ce qui me rappelle ce passage d'un cours de sciences naturelles. Si vous ligaturez cette artère hépatique, vous avez beau manger, vous n'assimilez pas. Et si tout le cours avait été rythmé ainsi, je m'en souviendrais peut-être encore. En plus, le professeur avait le débit de Jouvet. Un autre, en cinquième, quand il expliquait le mouvement des valves de la moule, ouvrait et refermait sa blouse grise. Moule géante devant le tableau noir et s'expliquant et mimant elle-même. Du palais d'un jeune rapin, dame Palette, un beau matin, souvenir d'artiste. Serrurier? Je l'ai vu chez Gauguin en habit de soirée. Génie. Le chef-d'œuvre de la langue française est la langue française elle-même. De tant de mots si divers et parfois tellement étrangers les uns aux autres, nous avons tiré cette architecture, cette musique, cette patrie. Comme à travers un poème, les mots se font écho, mêlent leurs auréoles. Les mots de notre langue sont une famille. La nature, l'usage, le génie du peuple et le génie des poètes ont changé la matière et les matériaux du langage en édifice et en splendeur. Voilà bien la véritable alchimie du verbe. Le mouvement même du langage est celui de tout poète, rapprocher le sens et le son, la forme et la signification, la musique et l'image. Tout se passe comme si la langue française était l'œuvre d'un génie, le génie de la langue.